Бу күннэргэ Ньурба улууһун биир бастыҥ үлэлээх МТС Ньурба Агро аһаҕас акционернай уопсастыба Алтай кыраайыттан 98 племенной сүөһүнү аҕалла. Быа халан 7000 километр үс нэдиэлэ курдук айаннаан сүөһүлэр саҥа дойдуларын этэҥҥэ буллулар. Үлэһиттэр алта массыынаҕа сүөһүлэрин, сэттис массыыналарыгар сиир отторун, ууларын тиэнэн үс нэдиэлэ курдук айаннаан, бэҕэһээ киэһэ Бэс Атах животноводческай комплексыгар этэҥҥэ айаннаан кэллилэр. Сүөһүлэр сиргэ үктэнээт, үөрүүлэриттэн ойуоккалаан ылаллар. Бу аатырбыт Симентальскай боруода сүөһүлэри МТС Ньурба-Агро хас да өрүттээх үбүлээһин түмүгэр аҕалла. Билиҥҥи туругунан бар үчүгэйдик этэҥэ айнаан кэллилэр. Суол суол үчүгэйдик тулуйдулар диир биһиги. Оны сүрбэ биир ынахтара этэ. 31 истигалаттан бар уже төрөөн киирэн барбыттара. Күнгүстэ этибит, тарбыахтарын бартын аһатан истибит. Сүөһүлэр бары быйыл саҥа төрүөх биэрэр туҥуйдар. Дьиҥэр, эрдэ кэлиэхтээхтэрин бюрократическай биричиинэннэн үс нэдиэлэ курдук хойутаан туруммуттар. Онон суолга хас да сүөһү төрөөн кэлбиттэр. Дьолго, ньирэйдэр да, ынахтар да доруобуйаларыгар улахан куттал суоһаабат. Үлэһиттэрбитин аҕыс киһини тутуохпут диэн былааннаатыбыт. Бу рабочай кытары кочегарбытын совмещайдаттан, тырахтарыһы кытары налааччык диэн дьэ оннук былааннана сылдьабыт. Племенной сүөһү атыылаһыы хаһаайыстыбаҕа 10 600 000 харчыга турда. Мантан 80 бырыһыанын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уонна Ньурба оройуонун дьаһалтата уйунна. Белокурихаҕа улахан мегаполистары снабжайдаан олорор плем хаһаайыстыба. Ол хаһаайыстыбатын көрдөрүүтэ уопсайынан диэн туох баар показатели бартын тутан олорор. Хас биирдиин ааттан ортотунан биир төбөттөн хэттэлии тыһыынча тоннаны хылаайа туттан олорор. Сүөһүлэр кинилэргэ анаан тутуллубут аныгылыы оҥоһуулаах комплекска көрүллүөхтэрэ. Онон аһылыктарыгар, усулуобуйаларыгар түргэнник адаптация бардахтарына ыамҥа, үүт туттарыыга оройуоҥҥа инники күөҥҥэ сылдьар уонна племенной да үлэҕэ туһалаах буолуохтара. Валентина Кириллина, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.